It's always the husband's responsibility, even when it's not his fault. איך דארף ארבעטן א גאנצן לעבן אויף צו לעבן? אייביג, I would say a lot of times נאך א חתונה, בחורים קומען צו צו מיר און זאגן שמולי, געב אונז חיזוק. האב איך זיך מיישב געווען, איך וועל נישט קוקן אויף אים עקלדיג, איך וועל קוקן אויף אים מיט רחמנות. And I did. You know he's a nice guy. שמילי! דאס איז מיין פאדקעסט. פאר מיר גיימער אריין אינעם episode וויל איך זאגן א ווארט פונעם sponsor. די וואכעדיגע שיעור איז געספאנסערט דורך טעקלאק, א filtering company וואס איז ספעציעל געאייגנט פאר דיין טעלעפאן, קאמפיוטער, tablet. ביז היינט איז עס געווען available אויף ווינדאוס, יעצט איז עס available אויף ענדרויד devices. גיי אריין צו דיין local TAG office אין וויליאמסבורג, בארא פארק, מאנסי, מאנרא, לעיקוואוד. זאג אים אז דו ווילסט האבן דעם טעקלאק פילטער אויף דיין ענדרויד device, זיי לייגן דיר ארויף א פילטער וואס ארבעט פאר דיר, נישט against דיר. זיי האבן א twenty four hour automatic system, וואס ווען דו האסט א פראבלעם טשעקסטו אריין, within 60 seconds רעספאנדן זיי, לייגט אייך ארויף אויף אייער device, טעקלאק פילטער. האסט מיר געגעבן א שיינע room וועל איך קענען זינגען בעסער, האסט מיר געגעבן עפעס א basement אן אכסניא, אה. But yeah, it's not part of the payment, it's א פלאץ איך זאל קענען, so, אהא. און יעצט נאך א זאך. בנוגע צו די מצב העולם וואס טוט זיך היינט אין די וועלט. איך האב נישט געבעטן זיך געבוירן ווערן, יא? Nobody asked for it. Nobody. פארוואס איז דאס א חידוש? 5000 יאר האבן מיר געמיינט, די מענטש, איך דארף דאך לעבן, איך דארף דאך עסן, ובמילא דארף איך גיין צו דער ארבעט, דארף אקערן, דארף זייען, דארף א נישט, א נישט, וועל איך שטארבן. און וויבאלד איך וויל נישט שטארבן, בכדי צו אקערן, איז עפעס זייער שווער מיט די הענט, דארף איך דאך עפעס מאכן א כלי וואס. א shovel. א shovel. די shovel עפעס צו קליין, דארף איך מאכן א. טרעקטער. א טרעקטער. און די טרעקטער מאכט נאר עפעס אזויפיל, דארף מאכן א גרויסע טרעקטער. איז אלץ וואס מענטש האט באשאפן, אלץ וואס מענטש האט אויפגעטון, פארוואס? זיך צו העלפן, זיך צו מאכן גרינגער. נישט שטארבן. צו קענען עסן כדי נישט צו שטארבן. Yes. נאר לעצטנס, ממש די לעצטע פאר יאר, איבער די גאנצע וועלט איז עפעס געשען עפעס א שינוי, און מענטשן האבן אנגעהויבן זאגן, איך האב זיך עפעס געבעטן געבוירן ווערן? איך דארף דאס? איך דארף דאס נישט. איי איך וועל שטארבן? איך האב נאך נישט געבעטן צו געבוירן ווערן. איך דארף נישט לעבן. א ten year old boy, לייג אוועק די זאכן, לייג אוועק די דאס. אה, I didn't ask to be born, גיב מיר נישט קיין ארבעט. קוים קוים וואס איך בין מסכים אויף צו זיין. דאס איז אזא אזא הימלדיגע שינוי וואס גרייט צו די וועלט פאר משיח'ן. משיח וועט דאך נישט זיין קיין נס, משיח דארף קומען בדרך הטבע, אז נישט האט מען דאך גארנישט אויפגעטון. וואס אויב ס'איז א נס האט מען גארנישט אויפגעטון? אז מען דארף זיך פארלאזן אויף ניסים, האסט דאך נישט מתקן געווען די וועלט. א נס איז דער טייטש, די וועלט טויג נישט, דארף מען האבן עפעס א הימלדיגע, א נס. א נס, right. למעלה מן הטבע. פארוואס? ווייל טבע טויג נישט. אבער די משיח גייט קומען גייט שוין די טבע טויגן. יא. אהא, so ס'קען נישט זיין קיין נס, ס'מוז זיין רואיג. איינער פון אונז גייט זיין זייער smooth, it's gonna seem very flawless. יא. די גאנצע וועלט וועט פאלגן משיח'ן, ווייל מען וויל הערן וואס ער האט צו זאגן, ווייל מען דארף עס בדרך הטבע. יא. ווי האט עס געשען? מיטאמאל אלע זענען ווערן פרום? I don't know. It's not gonna happen. It's not gonna happen, הא? But מען זעט יעצט סימנים אז מענטשן טראכטן, איך דארף עפעס לעבן? איך דארף ארבעטן א גאנצן לעבן אויף צו לעבן? וואס איז דאס פאר א חשבון? Live. סאו דעט יו קען ליוו. ענד נאט דיי. ענד נאט דיי. באט איך פארשטיי, זאגסט אז דאס איז נולד געווארן? פאר 5000 יאר האט מען קיינמאל נישט אזוי געטראכט, עס איז נולד געווארן יעצט אפאר יאר צוריק? יא. סאו, 1000 יאר צוריק האט מען געוואוסט אז מען איז געבוירן געווארן צו קענען לעבן און נישט צו שטארבן, און יעצט אפאר יאר צוריק האט זיך עפעס געטוישט, אז וואס? יא. אז וואס? אז people starting to say I don't need to live, און? וואס דארף איך דאס? That's why people are committing suicide, drugs, dangerous activity. וואס וועט זיין? כ'וועל שטארבן, okay. Life is not so valued. פארוואס? ווייל איך דארף עס נישט. און פאר 1000 יאר צוריק האט מען נישט געמאכט די חשבונות? No. The people were different? יא. מגושם. אהא. So attached to עולם הזה and to ערד. וואס הייסט נישט לעבן? מיטאמאל וואס איז? עס איז אזא פשוט'ע חשבון. Why did it take 5000 years? That's a good question. אפשר זענען מיר אונז טאקע די קלוגסטע פאלק, ביז היינט איז נישט געווען אזעלכע קלוגע מענטשן ווי אונז. יא, איז אלעמאל געווען די גרויסע פילאזאפן פלעגן זיצן טראכטן פארוואס לעבט מען, אבער מען האט זיך אויסגעלאכט פון זיי, וואס הייסט פארוואס לעבט מען? גיי get a job and make a living, זיי א מענטש, יא? If you don't have a job you're not. Just a bum. So די גאנצע מענטשהייט איז צוליב לעבן. אפילו אין אידיש, נאר ביי די אבי געזונט, מען דארף זיין געזונט, מען דארף זיין געזונט. פארוואס מען דארף זיין געזונט? די גרעסטע זאך, די ערשטע זאך, קודם. בראשית ברא. ערשטע זאך, זיי געזונט. We don't think like that anymore. Eat healthy, eat healthy. לאמיר אפ. Eat healthy. איי you're gonna get sick? So I'll get sick, I don't care. לאמיר אפ. What happened? גיב א קוק וואס איז געשען. Before די שמחת תורה, יא, אין ארץ ישראל. איז דאך ארץ ישראל געווען צוריסן אויף פייער. יא. איבער וואס? די judicial system. קיינער געדענקט אפילו נישט. ערשט איך געדענק. קיינער געדענקט. ער האט געוואלט אזוי און דער האט געוואלט אזוי און מ'האט זיך צוריסן אויף I need this, you need that, און מ'גייט זיך דינגען, מ'גייט זיך רייסן, מ'גייט זיך שלאגן. וואס איז געשען שמחת תורה? איז מיטאמאל איך דארף דאס, דו דארפסט דאס, איך דארף גארנישט. וואס קען איך טוהן צו העלפן? די גאנצע וועלט מיטאמאל I wanna help, what can I do? מען וויל שיקן פעקלעך, מען וויל שיקן וואס מען קען נאר, what can I do? צו וואס דארף מען מיר? איך דארף? איך דארף גארנישט. אפילו אין צד הרע, די protests, טויזענטער טויזענטער מענטשן איבער די גאנצע וועלט, pro Palestinian, און מען שרייט און מען טומלט און מען, but you don't have what to do with your life? וואס איז דיר נוגע וואס טוט זיך דארטן אין ארץ ישראל? האסט נישט בעסער וואס צו טון? Don't you have a job? Right, don't you have a job? Don't you have a family to support? Doesn't matter, what I need doesn't matter, I have to help the Palestinians. דער שינוי איז, איך דארף נישט, צו וואס דארף מען מיר? That changed זאגסטו זייט פון October 7? צו וואס דארף מען מיר? אין ענגליש כאפט עס זייער שיין, I am not needy, I am needed. און דאס איז דער גאנצער אמת. דו דארפסט גארנישט, מען דארף דיר. דער אייבערשטער דארף דיר. דו דארפסט? וואס? האסט עפעס באשאפן א וועלט? It's not my responsibility, it's not, יא, דו דארפסט דען? I didn't ask to be born. אמת! Finally you're telling the truth. You didn't ask to be born ווייל דו דארפסט נישט. און פארוואס ביסטו דא? Such a good question. דאס איז א הייליגע שאלה, פארוואס בין איך דא? ווייל מען דארף דיר, נישט ווייל דו דארפסט. אפילו למשל א מענטש דארף עסן. נישט אמת איך דארף עסן, לאז מיר צורו, איך וויל נישט עסן. כ'האב א ברירה? כ'האב נישט קיין ברירה. און די שאלה איז, who did this to me? That I should need to have food. דאס פעלט מיר אויס? כ'קען נישט גיין 3 שעה אן עסן? כ'קען נישט גיין א טאג אן שלאפן? איך דארף דאס? פארוואס עס איך? אזוי האט מען מיר באשאפן, עפעס דער אייבערשטער האט אין דעם א כוונה אז איך זאל דארפן עסן, און איך זאל דארפן שלאפן, און איך זאל דארפן גיין צו די ארבעט. My idea? No. ווען דו פרעגסט ביי מיר? I would skip די גאנצע מעשה. אוודאי. ווי עסט מען לשם שמים? איז אמאל, I'm treating it like it's already פון דעם ווייטן עבר, אמאל עסן לשם שמים איז דער טייטש, בשעת איך עס האב איך בכוונה אז די כח וואס איך וועל האבן פון דעם עסן וועל איך אויסנוצן אויף טוהן מצוות, במילא עס איך לשם שמים. אז מען כאפט זיך צום אמת, אויב דו עסט, עסטו לשם שמים, 'cause it's not your idea. דער גאנצער עסן איז ווייל דער אייבערשטער וויל. Subconsciously איז לשם שמים, you don't even realize it. דו עסט לשם שמים, נאר דו פארפאטשקעסט און דו זאגסט א ליגן, איך דארף עסן. וואס דארפסטו האבן דעם ליגן? זאג דעם אמת. Which is? דער אייבערשטער דארף אז דו זאלסט עסן. און איך האב אויף דעם ממש א געשמאקע, א בחור איז געגאנגען אין פאריז צו ישיבה פון אמעריקע, ער קומט אן אין פאריז, גייט ער אריין אין אפיס, און דער משפיע זיצט דארטן, דער משפיע איז געווען זייער א אמאליגע שטארקער ביטול'דיגער, זאגט ער צום משפיע, ער האט נישט געוואוסט מיט וועמען ער האט דא צו טון, זאגט ער דעם משפיע, איך דארף רופן די מאמען, קען נוצן דעם טעלעפאן? זאגט דער משפיע, איך? איך דארף? דו רעדסט נישט אידיש? דו האסט נישט פארשטאנען וואס איך דארף רופן די מאמען? זאגט ער נאכאמאל, איך דארף? דער בחור איז נישט געווען קיין נאר, זאגט ער, ניין ניין ניין, די מאמע דארף איך זאל איר רופן. קען איך נוצן דעם טעלעפאן? Okay. האט דער משפיע געזאגט, אה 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 אט אזוי, הער אויף זאגן ליגן, you're a young boy, ביסט אוועקגעפלויגן קיין פאריז, you're having an adventure, דו דארפסט רופן די מאמען? ס'איז נישט אמת, די מאמע דארף אז דו זאלסט איר רופן. קענסטו נישט זאגן דעם אמת? וואס דארפסטו עס פארדרייען? איך הער. וואס דער חילוק? Right, וואס דער חילוק? דער חילוק איז, דו דארפסט, איך גיב זיך אן עצה. איך דארף דיר עפעס העלפן? איך דארף דיר עפעס צושטעלן א טעלעפאן? אבער עפעס די מאמע וואס דארף. אה, די מאמע דארף. דאס איז דאך עס א איידלקייט, איז דאך עס א מצוה, איך וועל דיר העלפן. און אויב איך דארף איז דאך עס אויך א מצוה, איך וועל דיר העלפן, דו דארפסט. וואס איז אויב די מאמע דארף? ביי דעם בחור אז ער דארף, נו וואס? ס'איז נישט קיין מצוה. ס'איז א מצוה פאר די משגיח צו העלפן די בחור וואס ער דארף עפעס טון. ביים בחור איז דאס נישט קיין מצוה. דו דארפסט, so do it. דו ווילסט טון א מצוה, דארף מען דיר העלפן. It's a different world, it's a different world. דער בחור איז צוריק געקומען אן אנדער מענטש, אן אנדער מהות. מיט דעם mindset. Just פון דעם אליין. און אזוי איז די זאך מיטן אייבערשטן. איך דארף עסן. וואס וואס זאגסטו א ליגן וואס? עס cracks me up. ליגנט, technically איז עס ליגנט, but א מענטש וויל נישט זאגן קיין ליגנט, אזוי רעדט מען. אזוי רעדט מען, דער גאנצער לעבן איז א ליגן. איך דארף דאס, איך דארף דאס. וואס האסט זיך איינגערעדט וואס? און וואס טויג דיר נישט דער אמת? ס'איז דזשאסט וויערד. יור מעיקינג איט בעטער ביי סעיאינג איך דארף. סאו איך וועל קומען אז איך וועל זאגן איך בין נישט הונגעריג איך וועל זאגן דער באשעפער האט מיך איך קום אן צו א דעלי דער באשעפער האט מיך באשאפן און איך מוז עסן אז נישט גיי איך שטארבן סאו וואס קענסטו מיר פארקויפן? די גיי וואלד לוק עט יו לייק וואטס ראנג דזשאסט זאג אז דו ביסט הונגעריג עס עפעס. רייט? דעט וואלד בי די נארמאלע וועג. און אזוי מאכט מען חרוב די וועלט. און אזוי ווערט די וועלט חרוב. דיס איז וואט ווי ליוו העיר. דיס איז אין וואט ווי ליוו. סאו איים טעלינג יו וואט העפענד שמחת תורה, די וועלט האט זיך א קער געטון. פארגעס וואס איך דארף, וואס דארף מען מיר? וואס קען איך עפעס העלפן? וואס קען איך עפעס שיקן? וואס קען איך עפעס טוען? די גאנצע וועלט! יעדער זאך, כל מעשיך יהיו לשם שמים. אויב דו'סט נישט פארפאטשקען. ס'איז נישט א חידוש, נישט א. לאז דעם אמת, און במילא איז כל מעשיך לשם שמים. וואס איז די אמת? אז יו דידנט טשוז דיס, יו ווער בארן, יו ווער פוט אין דיס פלעיס וויט רולס, און אין ארדער צו קענען יו נאו ממשיך זיין דארפסטו פאלאוען די אלע רולס, דאס איז די אמת. דאס דארף מען פון דיר, נישט דו דארפסט עס. דאס איז לשם שמים, נו. ס'איז א מדריגה, באט דאס איז דזשאסט פלעין פשוט'ע פשט. יא, די מדריגה איז, זאג נישט קיין ליגן, גנב'ע נישט, איטס פלעידזשעריזם, די מאמע דארף און דו זאגסט אז דו דארפסט, זאג בשם אומרו. איך טראכט איך זאל מיך טענה'ן צו איך קען מיך טענה'ן, ווייל טעקניקלי דארף איך יא, ווייל אויב איך וועל נישט רופן יעצט מיין מאמע, גייט זי זיין באלד ברוגז אויף מיר, גיי איך איר דארפן, וואי דידנט יו קאל מי? ווער ווער יו די לעסט פיו אווערס? סאו איך וויל נישט האבן די מ'זאל אויף מיך שרייען, איך וויל נישט פילן ווי כ'האב איר נעגלעקטעד און כ'האב פון איר פארגעסן, סאו איך דארף איר רופן אז איך זאל פילן בעסער באלד. דעטס נייס. איטס סעלפיש. אהא. זי העט האבן עגמת נפש און דו ווילסט זיך פארענטפערן? אהא. סאו איי פרעיז איט אז מיין מאמע ווארט אינדערהיים, זי ווארט אויף מיין קאל, קען איך נוצן דיין פאון איר אהיים צו רופן? איי דאנט וואנט טו הערט מיי מאדער ביקאוז אייל נעווער העיר די ענד אוו איט. יא, דעטס וואט איי וואס סעיאינג. דעטס טעריבל. ווען איך קען וואלט איך איר אנגעמאכט עגמת נפש בלי גבול, אבי זאל אויף מיר נישט שרייען דען איים אקעי. וואס איז דאס? שוין איך האב אזויפיל זאכן וואס מיך דא אנגייט איי פיל לייק איי דידנט איווען סקרעטש די באטאם אוו די בערעל. טייערע צוהערער, פונקט אזוי ווי דיר איז דא נאך אנדערע צענדליגע טויזענטער ליסענערס וואס זענען יעצט אריינגעטונט עז ווי ספיק אין דעם עפיסאוד און זיי הערן אויס מיט דורשט וואס נאך שלמה שטיינמעץ האט צו פארציילן, האק איך דא אריין און דו קענסט האבן דא דיין ספאט און דיין מאמענט צו אדווערטייזן דיין דיווייס אדער דיין ברענד, דיין קאמפאני. אימעיל גבריאל צו די שמולי-קעסט אפיס, אימעיל אדרעס איז shmulicast@gmail.com, SHMUELICAST עט דזשימעיל דאט קאם, אימעיל גבריאל ביי די שמולי-קעסט אפיס און ער וועט פון אייך קער נעמען. ברכה און הצלחה. ס'איז דא די באקאנטע סעיאינג, סטראנג מען קריעט איזי טיימס, יא, איזי טיימס קריעט וויק מען, וויק מען קריעט הארד טיימס, און הארד טיימס קריעט סטראנג פיפל, און אזוי גייט עס ארום, איט מעיקס סענס. ווי שטיי מיר אונז יעצט אין די סייקל? די סייקל איז גלות. מען וויל ארויס פון גלות. דאס הייסט די סייקל דארף זיך ענדיגן. עס קען נישט אנגיין אזוי. מען דארף אנקומען צום אמת, און די אמת דאזענט סייקל. אמת איז פערמענענט. רייט. באט דיס איז סאטש ען אינקרעדיבל דעוועלאפמענט. שטעל זיך פאר אז 8 ביליאן מענטשן שטייען אויף אינדערפרי און פרעגן, צו וואס דארף מען מיר? איטס גאנא בי סאטש א גוד ווארלד. ווער דארף מיר? וואס קען איך עפעס טון? דאס איז עולם הבא. דאס איז עולם הבא. אזא וועלט קען משיח מחנך זיין. מ'עט הערן, מ'עט פאלגן, מ'וויל וויסן. דאס הייסט צוגעגרייט די וועלט פאר משיח'ן. די only problem איז, מ'האט זיך איינגערעדט אז איך דארף דאס נישט, און די אייבערשטער דארף עס זיכער נישט. נא? נישט אזוי האט מען געלערנט אין ישיבה? די אייבערשטער דארף גארנישט, איך דארף. יעצט כאפ איך זיך צום שכל, איך דארף נישט. און במילא איך דארף נישט, ער דארף נישט. וואס פעלט אויס די גאנצע, קיינער דארף נישט גארנישט. קיינער דארף גארנישט. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, יא? פארוואס? די אייבערשטער קען זיין ברוגז, ס'דאך זיין וועלט. דו ווערסט ברוגז? אה, דו מיינסט דו ביסט די אייבערשטער? Who do you think you are getting angry? יא. כאילו עובד עבודה זרה. I invite you to my house, און ס'געפעלט דיר נישט where I put the refrigerator. און דו האסט טענות און דו רעגסט דיך. יא. Move it! דו דארפסט עפעס that the refrigerator should be some place, it's not your house. וואס הייסט דו, וואס הייסט דו דארפסט? ווען דו ביסט דער באשעפער קענסטו דארפן, איך דארף תיקון עולם, איך דארף מצוות, איך דארף דער רע זאל נתבטל ווערן, מלחמת השם בעמלק מיט דער. די גאנצע מעשה, דעמאלס it's understandable, but דו, who do you think you are? Right, so if you get angry, you're acting like you're God, יא? And if you say I need. You're lying. דו ביסט דער אייבערשטער? דו ביסט די מאמע? So איך האב נישט באקומען קיין ענטפער, so ווי שטייען מיר יעצט אין דעם cycle? זאגסט עס איז נישטא קיין cycle ווייל it's all about אמת, און די אמת איז אז I would think אז יעצט שטייען מיר אין א צייט פון weak people אין tough times. People are weak, מ'האט נישט קיין courage to stand up for what's right. אבער we're not gonna go back to being strong, now we're gonna become אמת. אמת איז שטארקער ווי שטארק. Right? So the cycle is finished. Weak becomes strong, יא? Weak creates problems, problems make us strong. But that strong עט ווייטער ווערן שפעטער, it takes time, יא. No more. Now we're gonna become strong בכוחו של הקדוש ברוך הוא, and that's לעולם. אהא אהא, so די vicious cycle is coming to an end finally. אין ענגליש, what do you do to unwind? You, די רבי. What I do? יא, how do you unwind after a day's work? I read די פריערדיגע רבי'ס שיחות. די בעל התניא? נא, די פריערדיגע רבי. וואס יעצט אוועק נ נ ג נ ד. What means די פריערדיגע רבי? דער רבי'ס שווער. שווער, אהא אהא. ער האט געשריבן מעשות, חסידישע מעשות. It's. און דעטס דו קומסט אהיים און דו ליינסט דאס אויף פשי. A married couple, I don't know if it changes with kids or without kids, אדרבה I would like you to elaborate if it changes something, but when when does a couple that's struggling and they're making it work, when do they know that it's time to call it quits? Hardly ever. די עיקר, די עיקר אין א marriage איז that the woman can be a woman and the man can be a man. When the woman doesn't let him be a man or she he doesn't let her be a woman, this is the this is ס'איז נישט חתונה געהאט, ס'איז נישט. ס'פאלט צאם. The whole thing is wrong. What does it mean? In practical terms, a woman has to be able to rely on her husband, she has to trust him, זיך פארלאזן אויף אים. און זייער פראקטיש גערעדט, זי דארף זיין אינגאנצן פריי, נקי יהיה לביתו. במילא, נעם אראפ פון איר אלע חובות, אלע התחייבות'ן, do everything for her, זי זאל קענען זיין אינגאנצן מיט קאפ און הארץ איבערגעגעבן צו די קינדער. She has to worry about the bills, and she has to worry about the plumber, and she has to worry about כ'ווייס דארטן די. מארגעדזש, די רענט. לאזט איר נישט זיין א מאמע. סאו די דיעל איז, ענד איטס א גוד דיעל, איך וועל נעמען אלע אחריות'ן אז דו זאלסט קענען מיט א רואיגן קאפ זיין איבערגעגעבן צו די קינדער אינגאנצן. ווען זי קען זיך נישט פארלאזן אויפן מאן, קען זי נישט זיין קיין מאמע. אז זי קען נישט זיין קיין מאמע איז זי נישט אהין נישט אהער. שי'ס נאט א וואמען. דו לאזט איר נישט. דאס הייסט א משפיע. א משפיע דער טייטש, איך נעם אחריות פאר אלע טעקנישע זאכן, פאר אלע, אלץ מיטאנאנדער, דו זאלסט זיין רואיג, קענען זיין א מאמע. און אפילו תורה טוט עס. אפילו תורה זאגט, מצוה שהזמן גרמא, זארג זיך נישט, טראכט אפילו נישט. יור ביזי, דו וואט יו ניד טו דו, זיי א מאמע, זיי א משפיע, דארף וויסן אז דאס וואס ער טוט, דאס וואס ער גיט, ווערט נתקבל. אז נישט, איז עס להבל ולריק. איז עס א וועיסט. איטס לייק יו טעל א דזשאוק און קיינער לאכט נישט. איטס טעריבל. א מלמד זיצט און רעדט און קיינער הערט נישט. א מלמד איז א משפיע. וואס איז די אחריות פון א משפיע? דיס איז ריעלי. די אחריות פון א משפיע איז ווען דער מקבל איז אים שווער צו זיין מקבל, איז דער משפיע מחיוב אים העלפן. אים העלפן מקבל זיין. ס'איז א גרויסע משפיע, סיי ביסטו משפיע, סיי דו העלפסט אים אז דו זאלסט קענען זיין דער משפיע אויף יענעם. ווי זעט מען דאס? רבא אדער רבה, איידער ער האט אנגעהויבן לערנען מיט די תלמידים האט ער געזאגט א מילתא דבדיחותא. פארוואס? ברעיק די טענשאן. עפענען די קאפ. למשל, ער האט געפרעגט א גמטריא וואס מען דארף נוצן די קאפ, אבער ס'איז. נישט קיין האהאהאהא געלעכטער, סתם אזוי. און ס'איז נישט קיין טיפע, ס'איז א געשמאקע. רייט, סאמטינג לייט. יא. באט איווען דעט, לגבי לערנען קען עס הייסן ביטול תורה. אויף דעם איז דער תירוץ אז ס'העלפט צום לערנען, און זעט מען פון דעם אז דער משפיע איז נישט נאר משפיע, ער נעמט אחריות אז דער מקבל זאל קענען מקבל זיין. איי הער. ענד דעטס טרו אוו א האזבענד ענד ווייף. סאו אין ארדער זאכן זאלן פארן דארף די פרוי זיין עיבל און ווילינג צו מקבל זיין פון די מאן און עס נישט דיסטראפטן, און די זעלבע זאך מיט די מאן, ער דארף זיין ווילינג און עיבל משפיע צו זיין פאר די פרוי. יא. האו, וויאזוי קען. דער עיקר ווארט דא, געטרויען. טראסט. אז זי קען זיך אויף אים פארלאזן, הער לייף איז פערפעקט. די רעסט שי קען דו. לייק יו סעי, זי קען טון מער, מער ווי ער טוט, אבער זי טוט, זי נעמט נישט די אחריות, זי טראגט נישט דעם לאסט, און במילא קען זי טון אן א שיעור, און ס'איז איר גרינג ווייל איטס נאט הער ריספאנסיביליטי. ער נעמט דעם אחריות, אפילו די אחריות אז זי זאל קענען מקבל זיין. הי העז טו מעיק הער פיעל קאמפליטלי סעיף. דאס הייסט ושימח את אשתו. די שנה ראשונה אז ער זאל בלייבן אינדערהיים די גאנצע צייט ושימח את אשתו. וואס? טעל הער דזשאוקס? גיין טאנצן? ווי מאכט ער איר בשמחה? שי לערנס טו טראסט הים. און אז זי קען זיך אויף אים פארלאזן, ווערט ער די טאטע און די מאמע און די בעל און די. די משפיע, די עווריטינג. ווען זי קען זיך אויף אים נישט פארלאזן, צעפאלט זיך די גאנצע שידוך. וואט איז, וואס איז א פרוי'ס פליכט אין א מערידזש? וואס איז איר דוטי? און אין די סעים טיים וואס איז דער מאנ'ס דוטי? ער דארף זיין דער משפיע, ער דארף ברענגען, ער דארף געבן, ער דארף נעמען די אחריות. און ער דארף וויסן אז ס'ווערט נתקבל. איר פליכט איז, לאז אים וויסן אז דו האסט פון אים געניס. אז וואס ער גיט ווערט נתקבל ענד איטס ווארקינג. פלאס די קידס איז איר דוטי? מ'האט אמאל געזאגט, חסידים דארפן לאזן דעם רעבן וויסן אז זיי האבן געהערט און זיי האבן הנאה געהאט און זיי וועלן פאלגן. דער משפיע דארף וויסן אז זיין השפעה ווערט נתקבל. דער רבי פלעגט זיך אלעמאל באקלאגן, מיט צרות מיט פראבלעמס קומסטו צו לויפן, אבער אז ס'ווערט בעסער און גוט, הער איך נישט פון דיר. הער נישט פון דיר. דעטס וואט ווי דו, רייט? סאו, די עיקר, ווי העוו קוויק ענסערס טו די קוועסטשען, די עיקר וואס האלט צוזאמען א מאן און א פרוי איז דרך ארץ. נישט אהבה, נישט תענוג, נישט געלט. נישט סעיפטי. דרך ארץ. זי קען זיך נישט איבערגעבן, אוועקגעבן זיך ווי זי וויל, בשעת זי האט נישט פאר אים קיין דרך ארץ. רעספעקט מיינט דרך ארץ. איף איי דאנט ריספעקט יו, האו קען איי גיוו מייסעלף טו יו? פארקערט, וואס הייסט דרך ארץ? סאו איטס א ליטל ביט אוו א דזשאוק, א ליטל ביט אוו אן עקזעדזשערעישאן, באט מיר האבן נישט געוויסט, אלס קינדער, מיר האבן נישט געוויסט ווי הייסט די מאמע, קיינמאל נישט געהערט איר נאמען. מיר האבן זיכער נישט גענוצט די מאמע'ס, און דער טאטע ווען ער האט געוואלט מיט איר רעדן פלעגט ער גיין צו וואו זי איז געזעסן, קיינמאל נישט גערופן ביים נאמען, איך הער עס ביי אנדערע און איטס לייק שאקינג, ווער אר יו? קאם אווער העיר! אזוי רעדט מען צו א ווייב? אזוי רעדט מען צו א הונט. קיינמאל נישט געהערט די טאטע זאל רופן די מאמען. דו ווילסט עפעס זאגן, גיי צו און זאג. וואס שרייסטו פון צווייטן חדר? דאס הייסט דרך ארץ. א ליטל דיגניטי. ביטווין די באוט אוו דעם. יא. אהא. איי העיר. און איי געס פאר יעדע פרוי, יעדע פרוי איז אנדערש וויאזוי זיי פארלירן לאמיר זאגן רעספעקט. זיי קענען זאגן איך רעספעקט נישט מיין מאן, איך קען נישט רעספעקטן אזא איינעם. דו קענסט פראוויידן פאר מיר, קענסט אלעס, באט אז דו, איך ווייס וואס, אז, איך ווייס נישט וואס ער האט געטון, א געוויסע זאך, איי קענט רעספעקט יו, און איף איי קענט רעספעקט יו, איי קענט בי מקבל פראם יו, און איף איי קענט בי מקבל, סאו די מערידזש פאלס אפארט און איטס דאן. איף איי קענט ריספעקט יו, איי קענט ריליי אן יו, איף איי קענט ריליי אן יו. איי העוו נאטינג. דען איי דאנט העוו א האזבענד. און ס'קען גיין פארקערט אויכעט, לייק איף די האזבענד דאזענט פיל אז די פרוי איז מקבל, די פרוי וויל נישט מקבל זיין ווייל זי איז בעסער. אקעי, ס'קען זיין אז די חסרון איז אין די מקבל, קען זיין די חסרון איז אין משפיע. נאו, יו סעד ביפאר די פראבלעם איז אייביג מיט די משפיע, ווייל אויב די מקבל פארשטייט נישט איז א חוב פאר די משפיע מסביר צו זיין. ענד היז נאט דואינג היז דזשאב. אהא, סאו איטס אלוועיס די האזבענדס פאולט, דעטס וואט יור סעיאינג. איטס אלוועיס די האזבענדס רעספאנסיביליטי, איווען ווען איטס נאט היז פאולט. איטס היז רעספאנסיביליטי טו מעיק איט ווארק. איווען איף איטס נאט היז פאולט. טש, עס איז שטארקע זאכן. אין דיס דעי. איי וואנט טו טעל טו ליטל אינסידענטס אין מערידזש. א וואמען וואס קאמפלעינינג, מ'איז געזעסן צוזאמען, הי דאזענט דו עניטינג, איך קען זיך אויף אים אויף קיין זאך נישט פארלאזן, איי העוו טו דו עווריטינג, איי דו די טשעק בוק, איי דו די. עניוועי זי האט זיך אויסגערעדט די הארץ, ענד דען שי סעיז, יו נאו וואט, איך קען שוין נישט, איך קען שוין נישט, איים פינישד, לאמיר זיך אפגט'ן און פארטיג, איים דאן. זאגט ער, איף יו וואנט א גט, אייל גיוו יו א גט. סאו זאגט זי צו מיר, יו סי? בעיסיקלי הי'ס דזשאסט פראווינג מיי פוינט. איך דארף דאס אויך טון. איף יו וואנט א גט אייל גיוו יו א גט. וואט דו יו וואנט? בי א מען! זאג עפעס! פייט פאר מי! אה, יו וואנט א גט? גיוו א גט. סאו ווימען סעי מיי האזבענד איז נאט גוד פאר עניטינג. די האזבענד סעיז, וואס רעדסטו וואס? איך האב דיר אמאל אפגעזאגט עפעס? וואס דו ווילסט גיב איך דיר. וואטס די פראבלעם? ספענדינג טיים איז נאט דעיר עמאושענעלי? ער געט איר אלעס. וואס זי פרעגט, וואס זי בעט, וואס זי מאנט, דו סאמטינג אן יור און! תובע בפה טויג נישט. איך דארף דיר דערמאנען, איך דארף דיר בעטן, דאנט יו דו עניטינג לייק לייק. דען איי העד אנאדער סטארי וויטש איז אינקרעדיבל. א וואמען קעים ביי הערסעלף אן די מאן, און זי האט זיך צורעדט אויף אים, ממש שי טוק הים אפארט אז נידעריגער ווי נידעריג. פרעג איך איר אז ער קומט אריין נאך די ארבעט, קומט אריין אין שטוב, וואט דו יו פיל? זאגט זי, עקלדיג, ער עקלט מיר. זאג איך איר, ער ווייס אז ער עקלט דיר? זאגט זי, ער איז נישט קיין נאר, מסתמא ווייס ער. זאג איך איר, אויב אזוי, איף איי וואס יור האזבענד, איי וואד נעווער קאם האום. איך זאל אריינקומען צו זיך ביי מיר אין שטוב, דעט איי פעי פאר, דעט איי ווארק פאר, און עס מיר אנקוקן עקלדיג, איי וואד נעווער קאם האום. זאגט זי, סאו וואט אר יו טעלינג מי? זאג איך, כ'האב נישט וואס, כ'ווייס נישט, איים דזשאסט טעלינג יו, איך האב מער רחמנות אויף אים ווי אויף דיר. שי לעפט. קאפל אוו דעיס לעיטער רופט זי אן, כ'וויל דיר נאר זאגן אז כ'האב זיך מיישב געווען פאלגן וואס דו האסט וואס דו האסט מיר, כ'האב דיר גארנישט געהייסן. זאגט זי ניין ניין. נעכטן אז ער איז אהיים געקומען האב איך זיך מיישב געווען איך וועל נישט קוקן אויף אים מיט עקלדיג, עקלדיג, כ'וועל קוקן אויף אים מיט רחמנות. ענד איי דיד. יו נאו היז א נייס גיי. ממש בין רגע שי לוקט עט הים מיט אביסל רחמנות, אלל אוו א סאדען היז א נייס גיי. איט מעיקס סענס. איי קאם אינטו די האוז, קוקסט מיר אן פאר עקלדיג, יור דיסגאסטעד וויט מי, נו סאו איי שוד בי א דזשענטעלמען? אז דו קוקסט מיר אן מיט אביסעלע רחמנות, קאמפעשאן, איים וועלקאם אין די האוז, העי איי קען בי נייס. יו מעריד מי פאר א ריזען. אזוי גרינג, ענד דעטס די ביגינינג אוו דרך ארץ ביי די וועי. אז מ'איז ברוגז, יו העוו טענות, האו דו יו סטאפ ענד גאו בעק טו אהבה ואחווה? מ'קען נישט שפרינגען אזוי פון מן הקצה אל הקצה. ביטווין די כעס ענד די שנאה ענד די אהבה, אינמיטן דארף זיין רחמנות. יו גאו פראם ביאינג ענגרי טו העווינג א ליטל רחמנות. דערפאר וואט העפענס? און פון די רחמנות קען מען גיין צו די אהבה. באט וואט איף דערס נאטינג טו העוו רחמנות אן? אהא. וואט איף די האזבענד ס'איז נישטא וואס רחמנות צו האבן אויף אים? וואס הייסט? היז ביאינג מין, היז ביאינג ווערבעלי אביוסיוו, היז. וואי? לעטס סעי ווייל הי איז טראמעטייזד, הי העד טראמא, דעי דייעגנאוזד הים, איך ווייס, ער האט געהאט טראמא ביי די ניינצן, וואטעווער. סאו דער איז א קאמידיען, ער זאגט, יו נאו, יו עווער טעיק א טעקסי אין ניו יארק? דעי דרייוו לייק דער קרעיזי. סאו איי וואס אין א טעקסי ענד איי ליענד אווער טו הים ענד איי סעד, וואט איז ראנג וויט יור לייף דעט יו העוו טו דרייוו לייק דיס? נאט וויי דו יו דרייוו לייק דיס? יור לייף מאסט בי סאו בעד קאז נארמאל פיפל דאנט דרייוו לייק דיס. יו מאסט העוו א פעקל צרות דעט מעיקס יו. אהא. סאו דעטס ווער די רחמנות קאמס אין. וויי אר יו ביאינג ווערבעלי אביוסיוו? וואטס וואטס העפענינג פאר יו? ענד דעטס ווער די רחמנות קען קאם אין. ענד הי וואנטס טו בי לייק דיס? פראבעבלי נאט. הי וואנטס יו טו העיט הים? נאו. אוודאי נישט. סיידן ער איז א משוגענער, איי מין דעטס. יא. שולדיג פארן איבערהאקן א רגע, באט כ'מוז דיר זאגן א ווארט פונעם ספאנסער. די וואכעדיגע שיעור איז געספאנסערט דורך טעקלאק פילטער. זיי דו אויך פון די אריבער 50,000 העפי קאסטומערס וואס האבן א פילטער אויף זייער דעווייס, און זיי ווייסן אז זיי טוען די ריכטיגע זאך. ס'איז אויסגעשטעלט לויט וויאזוי דו ווילסט, דיינע באקוועמליכקייטן, וואס דו דארפסט האבן פאר דיין ביזנעס, וואס דו דארפסט האבן פאר דיין פרנסה. ביז יעצט איז עס געווען עוועילעבל אויף ווינדאוס, יעצט איז עס עוועילעבל אויף אלע ענדרויד דעווייסעס. גיי אריין צו דיין לאקעל טעג סטאר אין וויליאמסבורג, בארא פארק, מאנסי, מאנרא, און זאג אים אז דו ווילסט ארויפלייגן דעם טעקלאק פילטער אויף דיין ענדרויד דעווייס. איך בין, איי וואנט געט, איך וויל הערן דיין טעיק אויף אילאן מאסק, באט וואס מיין פראבלעם מיט אילאן מאסק איז, מיין פראבלעם, פון איין זייט האט ער ליבערעיטעד טוויטער, האט אפגעקויפט טוויטער פאר 40, 44 ביליאן דאלער, דאס איז א מעכטיגע זאך פאר סיוויליזעישאן, און סאו דאס איז א גיי וואס איך קען טראסטן, וואס איך קען הערן, וואס זיין וויסדאם איז אפרישיעטעד און עקסעפטעד, פון די אנדערע זייט איז ער אויף די וועבסייט פון די ווארלד עקאנאמיק פארום, גייסט אויף זייער וועבסייט איז ער ליסטעד דארטן אויף איינע פון די חברה, איז די ווארלד עקאנאמיק פארום איז נישט גוט פאר סיוויליזעישאן, קארעקט מי איף איים ראנג, רייט? וואס וויל די ווארלד עקאנאמיק פארום? טו פיניש אפ, אילאן מאסק איז א גיי דעט יו קוד טראסט, זיינע פריאריטיס זענען סטרעיט, דזשאסט טאלק א ליטל אבאוט דעט. כולי עלמא מודה אז ער איז א דזשיניעס. יא? יא. דזשיניעס איז אמאל טויג עס אמאל טויג עס נישט. אבער ער האט געזאגט א ווארט, איט וואס סאו ביוטיפול, איט וואס סאו. מ'האט אים געפרעגט, יור נאט דזשואיש אר יו? זאגט ער, נאו, מיי נעים איז אילאן, איי נאו איטס א דזשואיש סאונדינג נעים, באט נאו איים נאט דזשואיש, איים אן עספירעישאנעל דזשו, איי וויש איי וואס דזשואיש, אבער נאו, איים נאט דזשואיש. וועסט ווערן א איד? יו גאנא קאנווערט? נאו. איך ווינטש זיך זיין ווי א איד. דאס איז ממש היינטיגע סדרה, ונברכו בך כל משפחות. דיס איז בעסיקלי וואט הי'ז סעיאינג, הי וואנטס טו בי א, ער ענדזשויט, ער האט ליב אידישקייט. יא. איי וויש איי וואס א דזשו. נאט ביקאם א דזשו. באט די וועליוס און די גוטסקייט און די פון א דזשו דעטס הי וואלד וואנט דעט. סאו איי וואס טינקינג, איך האב עס געהערט פון אים, איי וואס טינקינג וואס די האול עבודה די חבד האוז מיט די קירוב מיט וואט דאס איט מין? פועל ביי א איד אז ער זאל וועלן די מעלות פון א איד. דו הערסט פון א גוי, ער וויל וואס א איד האט. לעט מי סי, א איד זאל עס זאגן זאגסטו? יא, די קירוב ארבעט איז פשוט, א איד זאל זאגן איי לאוו וואט איי העוו. דעט וואלד בי א ביוטיפול ווארלד. סאו די ווארלד עקאנאמיק פארום, אר יו פעמיליער וויט דער פראדזשעקט מיט זייער? איים שור הי העז א ווערי לאדזשיקעל ריזען פאר ביאינג דער. וואס וואס איז די מטרה פון די ווארלד עקאנאמיק פארום? איי דאנט נאו. יו דאנט נאו. אהא. וועמען קען מען דא גלויבן? וועם מען קען גלייבן? קען קיינעם נישט גלייבן, באט דעי טעל יו וואט דעיר אדזשענדע איז, זיי זאגן דיר אז יו וויל אוין נאטינג ענד יו וויל בי העפי. זיי זאגן דיר אז דו זאלסט עסן באגס און אז מען עסט פלייש איז נישט גוט פאר דיר. רייט? דעי וואנט טו קאנטראל עווריטינג. דאס איז א גוטע זאך? דאס איז נישט קיין גוטע זאך. נאו. ס'איז נישט קיין גוטע זאך. איז דעט וואט דעי מין? איז דעט וואט דעי ריעלי בעליוו? כ'ווייס נישט. וועל, ס'איז ראן ביי קלאוס שוואב, ער איז א דויטשער, אפילו זיין ענגליש קען מען הערן אז ס'איז א העווי דייטשע דאס. און וואס פאר א כח האבן זיי יא? וואס זיי קאנטראלן אסאך אסאך וועלט, זיי קאנטראלן א ריזיגע סכום פון געלט ביטווין בלעקראק און ווענגארד, דזשארדזש סאראס, די גאנצע חברה דארטן, זיי קאנטראלן א לאט אוו די פיינענשעלס. סאו טעקניקלי, סטראטעידזשיקלי, איטס א גוד טינג דעט הי'ס אן די באורד. אז ער קען זיי טשעינדזשן, ער קען האבן אן אפיניען. אדער קען פון זיי עפעס הנאה האבן אביסל. So it's not about a question about Elon Musk, it's מער about the question of the World Economic Forum. So if it's going down this path אז. It's pretty bad. It's pretty bad for civilization. אבער if they have that much כח, if they have that much influence, so somebody should. We should have some good people in there. Keep your enemies close, what you're saying. איך האב אייביג נאך א חתונה, נישט אייביג, I would say a lot of times נאך א חתונה, בחורים קומען צו צו מיר און זאגן, שמולי, געב אונז חיזוק, געב מיר אביסל חיזוק. I never have what to say. איך האב קיינמאל נישט, איך מאך א גוטע, איך געב א קלאפ אין פלייצע, און איך מאך conversation. Probably people come over to you all the time. So מיין זאך איז ווי, וואס קענסטו מיך זאגן, וואס קען איך זאגן פאר די בחורים ווען זיי בעטן מיר חיזוק? Just געב מיך אפאר ווערטער, א line, this is gonna be for everyone, פאר אייביג. דברי חיזוק. Ask them, וואס וועט זיין מארגן בעסער ווי היינט? Because if you're not growing, then you're falling. So איך פרעג זיי, וויאזוי גייסטו מאכן מארגן בעסער ווי היינט? און how איז דאס חיזוק? ס'איז ווייטער, like, איך ווייס נישט וועגן מארגן, יעצט בין איך צובראכן, איך דארף א שידוך, whatever, זיי, איך האב נישט קיין מינוטן אויף מיין phone, איך דארף חיזוק. וואס זאגסטו מיר מארגן? Because that's what they're gonna grill me, I can't get away with this. So you're talking about people who are depressed? Not depressed, but they want, you know, ווען זיי בעטן חיזוק, וואס בעטן זיי עכט? וואס, זיי ווילן plain שמועסן מיט מיר. ניין? ס'איז דא א צד דאס צו זאגן. Yeah, because they feel that they're not good. So you can say, okay, so I'll tell you that you're wonderful and you'll feel good. That cannot work. ניין. They feel that they're not good. יא, אפשר טאקע. So, get better. You're saying so, I don't think they feel they're not good. They might feel like they're not needed. יא, נאך בעסער. נאך בעסער. That's how I felt when I was a בחור אין אונזער gener אין אונזער אידישקייט community, א בחור איז אומבאקוועם פאר יעדעם איינעם. די עלטערן ווילן זיי חתונה מאכן, זיי אליינס ווילן ארויסגיין פון דערהיים, ס'איז like די teenage years, מען ווארט מען זאל ווערן א חתן, און זיי באמת פילן not needed. ס'קומט כ"א כסלו, לייגט מען זיי אויף די branches און די בעלי בתים באקומען צו עסן, דו טאנצסט פארן רעבין. It's like they're on hold. יא. Terrible. Terrible. It is. I'll tell you, I was talking to a guy. ער האט געטענה'ט אז ער איז אן אפיקורס, ער איז אן atheist, ער גלייבט אין קיין זאך נישט. נישטא קיין אייבערשטער, נישטא קיין. זאג איך אים, that's very sad because די אייבערשטער דארף פון דיר האבן א מצוה. זאגט ער, יא? הערסט? ער גלייבט נישט אין קיין. But ער ווערט excited אויב איינער דארף עפעס פון אים. יא. ווייל סתם you come to somebody, פאראן אן אייבערשטער, ער האט באשאפן די וועלט. אדער יא אדער נישט, וואס איז מיר נוגע? I don't believe it, לאז מיר אפ. ער דארף מיר? That is so amazing. מען דארף עס זאגן צו קינדער צו 10 יאר אלט, די אייבערשטער דארף פון דיר הערן א ברכה, נישט דו דארפסט, 'cause they're gonna tell you you're lying. איך דארף נישט. מען דארף פון מיך. דער אייבערשטער אליין האט באשאפן די גאנצע וועלט ווייל ער וויל פון דיר הערן א ברכה. דאס איז אמת ויציב. אז דאס וויל דער אייבערשטער, but למעשה וואס זאג איך פאר דעם בחור? און דאס איז וואס א בחור דארף הערן. אז you need it. How? מיטן מאכן א ברכה, גייסטו אהיים גיין, גייסט ליינען קרישמע, זאגן א מפיל, און דער אייבערשטער דארף עס האבן, therefore contribute סטו. איך וואלט נישט באקומען קיין חיזוק פון דעם, איך וואלט געפילט ס'איז אלעס הארי שטארי, but I would also feel good אז I got to ask שמולי אונגאר a question, sometimes even that, the answer doesn't matter. אבי דו ענטפערסט. That's right. און דאס מאכט זיי פילן needed, ווייל פריער בין איך נישט גארנישט, יעצט רעד איך שוין מיט Rabbi מאניס פרידמאן. איז מען שוין אויף א מדריגה העכער. And on top of that, if you tell them that. דעיר גראוט אר דעיר אימפראוומענט איז נעסעסערי, אז צו געבן דעם גאנצן אמת. יא, ענד דעטס ריעל חיזוק אלסא, עס די אמת. איך דארף עכט אנקומען צו א פלאץ און עכט קענען גלייבן אז יעדער איינער איז נידעד, די בחורים וואס קומען דא חוש'ן יעצט מיט מיר, און זיי זענען אויף האלד לייק יו סעד, זיי ווייסן נישט צו זיי קומען צו זיי גייען, איך דארף עכט גלייבן אז זיי זענען נידעד אין ארדער איך זאל עס קענען פאר זיי איבערגעבן. אלרייט סאו איטס סימפל, געט די מעסעדזש אקראס דעט יו ניד איט. אז מען זאגט דעם אמת, איט איז סימפל. יא, נאט קאמפליקעיטעד. יא. אקעי. פאני. ווי שטימט פון איין זייט וואס איז א מענטש? מה כוחנו? מה גבורתנו? כאין מותר האדם מן הבהמה. אוין. אקעי אקעי אקעי, האסט מיר גוט האסט מיר גוט צושמעטערט. נאו וואט דו יו וואנט פראם מי? ביסט גארנישט ביסט גארנישט ווערט, סאו וואט דו יו וואנט פראם מי? רייט, יו קענט העוו איט באוט וועיס. יא. דו ביסט גארנישט ווערט און דער אייבערשטער פארלאזט זיך אויף דיר אז דו זאלסט מאכן פון זיין וועלט עפעס א שטיקעלע הימל. סאו עם איי אימפארטענט אר נאט? יור אימפארטענט דיספייט אז דו ביסט גארנישט ווערט. עם איי אימפארטענט אר נאט? טו הום? טו יורסעלף? נאו. פע. צום אייבערשטן? אבסאלוטלי. פאר די ביגער פיקטשער. סאו נאט עם איי אימפארטענט, טו הו עם איי אימפארטענט? באט איף יו עסק עם איי אימפארטענט, יור גאנא געט דיפרעסד. ביקאוז יור נאט אימפארטענט. ביקאוז יור נאט אימפארטענט. אבער ביי אים ביסטו אלץ. ביי אים ביים אייבערשטן ביסטו עווריטינג. Wow. איך ווער אביסל עמאושענעל פון דעם. סאו סאמבאדי עסקד מי טאקע נישט לאנג, איי דאנט נאו איף איי העוו וואט איט טעיקס, סאו דיסקארעדזשד, דעפרעסד, איי דאנט נאו איף איי העוו וואט איט טעיקס, פרעג איך אים, וואט איט טעיקס טו דו וואט? מאך נישט אזא סטעיטמענט, איי דאנט העוו וואט איט טעיקס, וואט איט טעיקס טו דו וואט? דו יו העוו וואט די אייבערשטער נידס פראם יו? אבסאלוטלי! הער אויף קוועטשן, הער אויף הער אויף, יו העוו עקזעקטלי וואט הי נידס פראם יו. איף יו דאנט נאו ווער דארף מיר, צו וואס דארף מען מיר, יו סטארט טו דיסטרוי יור סעלף. דעטס ווען די דעפרעשאן קיקס אין. איך טויג נישט, איך ווייס נישט, איך קום נישט, איך. יו קענט בי דזשאסט ביי יור סעלף. לא טוב היות האדם לבדו. איף יור טינקינג יור סעלף יור גאנא געט דעפרעסט. הו? הו נידס מי? ווער האט מיר באשאפן? איט טעיקס יו אוט אוו יור דעפרעשאן. יו טינק איטס דעט סימפל? יא. איווען איף א סעווירלי דעפרעסד פערסאן? יא. אז ער קומט אן צו א פלאץ פון וויסן אז ער איז עכט נידעד און דער באשעפער האט אים באשאפן רייט העיר רייט נאו פאר א ריזען ענד הי העז וואט איט טעיקס, איף הי געטס אינטו דעט ענערדזשי דעמאלס עט ער ארויסקריכן פון די דעפרעשאן, יו טינק? איי הערד סטאריס אבאוט סאמבאדי הו וואס סואיסיידעל, ער גייט זיך הרג'נען, נישט ער טראכט, ער גייט זיך הרג'נען, ענד סאמבאדי קאמס אפ טו הים ענד טעלס הים איי עם סאו מיזערעבל, נאובאדי קעירס אבאוט מי. וואט איז דיס סואיסיידעל גיי גאנא דו? או נאו, איי קעיר אבאוט יו. מיטאמאל ער הרג'ט זיך נישט. סאמבאדי נידס היז העלפ. עווריטינגס גוד. הי מיטס סאמבאדי מאר דיפרעסד דען הים. יא, דעטס בעסיקלי איט. און ס'גייט נאך מער, סאו סאו איף יו פיל איף יו פיל נידעד, דעמאלטס קענסטו ארויסקריכן פון פון א סואיסיידעל פון סואיסיידעל טאטס. אלרייט, א דיפרענט טאפיק, גייט אביסל ארויס פון קורס. וואט אר יור טאטס אן UFOs? מ'האט אמאל געפרעגט דעם רעבן, א סייענטיסט, א פרומער, האט געזאגט דעם רעבן בשעת מ'האט אנגעהויבן רעדן וועגן עיליענס. זאגט ער צום רעבן, מיר גלויבן נישט אין לייף אן אדער פלענעטס. זאגט אים דער רבי, מיר גלויבן נישט? ביסט א סייענטיסט, גיי גיב א קוק. דו פוילסט זיך? מאך נישט פון דעם קיין אמונה. גלויבסט יא גלויבסט נישט. קוק. דו ריסערטש. יא, קענסט נישט, ווייסטו נישט. דעטס נאמבער וואן. און נאמבער טו, פארוואס זאלסטו אננעמען אז די וועלט איז א קלענערע וועלט, און אז די באשעפער האט באשאפן א קלענערע וועלט, ווען דו קענסט אננעמען אז ס'איז א גרעסערע וועלט? וואס ביסטו מקטין? פארקערט, מסתמא פאראנען נאך אסאך וואס מיר ווייסן נאכנישט, און די באשעפעניש איז נאך גרעסער ווי מ'האט געמיינט, און וויי דו יו טינק סמאל? טינק ביג! אז עווריטינג איז פאסיבל, די באשעפער איז נאך אלץ די באשעפער, און ער האט באשאפן ערט, און ער האט באשאפן אנדערע פלענעטס מיט אנדערע. ווער ווייסט? ווער ווייסט, באט אין די תורה ווערט אמאל דערמאנט סיווילייזעישאנס אוט אוו ערט? יא? סאו דער יו גאו. יא, מ'קען זאגן מלאכים. אהא. אקעי, מלאכים אר עיליענס. באט מלאכים זענען א ספיריט, זענען נישט אין קיין יומען פארם, זיי האבן נישט קיין פלייש. אוודאי. איף דער איז לייף אן אדער פלענעטס, איטס נאט ליטל גרין פיפל. ניין? וויי נאט? דאס איז סתם פאנטאזיע. איטס אנאדער פארם אוו לייף. נאט מאר יומען ביאינגס. אנאדער פארם אוו ספיסיס. נאט אנאדער פארם אוו יומענס. יא. און ס'דארף נישט זיין קיין סתירה מיטן מיט די תורה מיט די אייבערשטער. ס'דארף נישט זיין קיין סתירה. דיס וואוד בי יוזש, נאו? איף אויב הייבט אן ווערן עווידענס, עכטע עווידענס, פון די אנאיידענטיפייד פלייאינג אבדזשעקטס וואס זיי טוען זאכן וואס זענען דיפייאינג גרעוויטי, און ס'ווערט קלאר אז זיי קומען פון א אוטער פלעיס און זיי קענען טרעוולען די ספיד אוו לייט. איך ווייס נישט צו זיי, איי דאנט נאו איף יו שוד סעי. הו, די עיליענס? די זיי? זיי. די אנאיידענטיפייד אבדזשעקטס, לעטס קאל איט. באט איף דער איז עווידענס דעט דער העיר ענד איט איז, וואט איז איט גאנא דו טו אס, טו די ווארלד? קוד בי איטס נאט א זיי איטס ען איט. קען נישט וויסן. פארקערט, לעטס פיינד אוט, נא? לעטס פיינד אוט. וואוד יו בי סקעירד? וואוד יו לייק בי ווערי לייק דיין גאנצע וועלט וועט זיך איבערדרייען אז ס'גייט זיין עווידענס אוו יו עף או'ס? נאו. דארף זיך גארנישט איבערדרייען. וואט, דער קאמינג טו קידנעפ יו? ווייסט וואס זענען דא וואס זענען וועי מער עדווענסד פון אונז. לאו דווקא. וויאזוי קענען זיי דיפייען גרעוויטי? דער א דיפרענט קריעטשער. סאו פאר דיפרענט קריעטשערס גרעוויטי דאזענט עקזיסט? יא. דא עקזיסט גרעוויטי, אויף ערט עקזיסט גרעוויטי, זיי קומען אהער דא און דיפייען אונזער גרעוויטי. אבער פייער גאוס אפ. רייט. דיפייאינג גרעוויטי. רייט. אקעי באט פייער איז נישט קיין איז נישט קיין איז נישט קיין אבדזשעקט, פייער איז א רוחניות'דיגע זאך, ס'איז מ'קען נישט אנכאפן קיין פייער. מ'קען, ס'טויג נישט. מעיבי דזשאסט דעט וואן טיים. ס'לוינט זיך נישט. איך הער, סאו סאו ס'דא, סאו אונז זעהן מיר דא געוויסע זאכן וואס ווערן דיפייד דורך גרעוויטי. אלרייט, איי העיר וואט יור סעיאינג. איי טאט יור גאנא בי ספוקד אוט, נאו, ס'קען זיין יו עף או'ס, אין די תורה זאגסטו ווערט דערמאנט אנדערע סיווילייזעישאנס. ענד וויל פיינד אוט דעט גרעוויטי איז נישט וואס מ'האט געמיינט. אויכעט. דערס א לאט ווי דאונט נאו. ענד ווי קיפ אן פיינדינג אוט סטאף דעט ווי טאט, יעצט מיט די דזשעימס וועב מיט די טעלעסקאופ וואס זיי האבן ארויסגעשיקט. און ס'עט נאר ווערן בעסער. יא יא. יעצט זאגן זיי אז זיי האבן דאך די טעארי די ביג בענג טעארי פון טערטין ביליאן, מיט די דזשעימס וועב טעלעסקאופ זעען זיי אז ס'נישט אז די זאכן שטייען שוין סאך מער ווי דרייצן ביליאן יאר, אפילו זייערע חשבונות שטימען נישט. יא. יו נאו די מען הו ווענט טו א לעקטשער, און האט געהערט ווי די פראפעסער זאגט אז די זון עט אויס עט אויסברענען אין טו ביליאן יערס. צוגעגאנגען איינער א קלוגער איד, זאגט אים פראפעסער איך וויל נאר, דיד יו סעי טו ביליאן יערס? זאגט יא. איז אה, ברוך השם, כ'האב געמיינט יו סעד מיליאן. לייק איט מעטערס, רייט? איף איטס מיליאנס קען איך נישט שלאפן, ביליאנס אה אקעי. איי גאט טיים. די גאנצע זאך איז א נארישקייט. די גאנצע זאך פון וואס? פון די זון גייט חרוב גיין? עידזש אוו די יוניווערס. ס'איז נאריש. ס'איז סתם נאריש. מעיקס נאו סענס. באט מיר האבן שוין דיסקאסט פריער אז קליימעט טשעינדזש מאכט יא סענס. אין די מצב אוו די ווארלד טודעי, די וועלט איז געווארן אזוי נאריש אז ס'פאסט נישט זיך דינגען. מ'דארף זיך שעמען. איזריעל דאזענט בעלאנג טו יו. אזוי? כ'האב מיט דיר נישט וואס צו רעדן. איך וועל זיך נישט דינגען מיט דיר. די לענד אוו איזריעל דאזענט בעלאנג טו די פיפל אוו איזריעל. זיי מיר געזונט. עס פאסט מיר נישט רעדן מיט דיר. יא, איי קענט אסאוסיעט וויט יו. איים נאט גאנא לאוער מייסעלף טו יו. איז ירושלים די קעפיטעל אוו איזריעל? ביי ביי, כ'האב מיט דיר נישט וואס צו רעדן. איים נאט גאנא עמבערעס מייסעלף וויט דיס קאנווערסעישאן. נאט אנאדער ווארד. ענד יעט דאוז אר די פיפל הו אר רייטינג די לאוס אין אר קאנטרי. און איך זאל זיך מיט זיי דינגען נאך אויך? די ווארלד האס גאן מעד. וויר דיסענדענטס פראם עיפס. יא, דעטס וואט דעי סעי. דעטס איט, דיס קאנווערסעישאן איז פינישד. יור די טשאוזען פיפל? וואט, יו דאנט נאו? יו נאו, יור עסקינג מי, סאו יו פראבעבלי העוו ען איידיע. הו דאזענט נאו? דעטס וויי דעי העיט אס. העיט מי, וואטעווער, מאך נישט קיין ספק, ווי אר די טשאוזען פיפל, וואס נישטא וואס צו רעדן. מיר האבן זיך אראפגעלאזט אזוי נידעריג אין יעדע נארישע אידיאטישע זאך, און מען דינגט זיך מיט זיי כאילו לייק איטס א שיטה און אן אפיניען. ביסט א שוטה, גאו בעק טו קינדערגארטן. וועל, איף יו אינדאלדזש אין זיך טענה'ן מיט זיי, דען איז זיי גערעכט. דעטס וואט דעי סעי, נעווער ארגיו וויט א סטופיד פערסאן, ביקאז היז גאנא דרעג יו דאון טו היז פלעיס, ענד אווער דעיר הי איז בעל הבית. יו קילד טו מעני פיפל, טו מעני פאלעסטיניענס דייד, טו מעני. אוט אוו פראפארשענעט. איך זיך דינגען מיט זיך? יו ריעלי טינק דיס איז א סיריעס קאנווערסעישאן? יור אוט אוו יור מיינד. ענד יעט, זיי זענען אין טשארדזש, זיי זענען דא, דאס איז די מהלך המחשבה אין די גאנצע קאנטרי. און איך זאל זיין גערעכט, איך האב מיך נישט וואס צו טענה'ן מיט דיר, באט די גאנצע קאנטרי, איך בין איינער אליין, איך בין גערעכט. סאו איז ארץ ישראל שוד דו וואט ארץ ישראל נידס טו דו, הער אויף דינגען זיך. ארץ ישראל קען נישט טון וואס זיי ווילן אן די בעקינג פון אמעריקע. סאו טאלק טו ביידען. ביידען דאזענט נאו וואט, ער ווייסט נישט צו ער לעבט צו ער שלאפט, ביידען. אויף דעם פארלאזט מען זיך? סאו איי דאנט נאו וואטס גאוינג אן. אר האול לייף דיפענדס אן הים? אך און וויי. ס'איז א טעריבל סיטועשאן ווי פיינד ארסעלווס אין. סאו יו טאלק טו די פיפל הו קען העלפ יו, דינג זיך נישט מיט גאס מענטשן וואס אויף יעדע סטופיד ריפארטער. יו הער די חוצפה און די גאווה, וואס ביסטו סך הכל? יו סיט ביי א דעסק און יו טאלק. איך דארף זיך פאר דיר פארענטפערן וויי איי העוו טו סעיוו מיי לייף ביי באמינג? ווער ביסטו ווער? וועל, ער איז א דזשורנאליסט און א. און א דזשורנאליסט איז איז א קינד. איז א קינד, באט אין אמעריקע איט גאוס ביי פאבליק אפיניען. נו, ענאף ארעדי. סטאפ איט. דאונט פלעי דעט געים ענימאר. גענוג שוין. האליוואוד מיט מעיק בעליוו, נאו מאר. נאו מאר. אמת איז אמת, ריעל איז ריעל, דו ווייסט נישט, סאו גאו האום. מאך זיך נישט ווי כאילו ביסט עפעס א מבין אויף. איינער האט טאקע געזאגט, כ'געדענק נישט ווער דאס, האו עם איי סופאוזד טו אנדערסטענד וויי יו העוו א רייט טו די לענד? האט ער אים געזאגט, איי דאנט קעיר איף יו דאנט. האו אר יו סופאוזד טו אנדערסטענד? דאנט אנדערסטענד. דאנט אנדערסטענד. איך דארף זיך דארף זיך אויסבעטן ביי דיר? ליגט נישט אויף מיר קיין התחייבות מיך מטפל צו זיין מיט דיר, דו זאלסט פארשטיין וואס. מיט א שוטה קען מען זיך נישט דינגען. דאס איז שטות ממש. באט די ריעליטי איז אז וויר ליווינג אין א דעי ענד עידזש ווער דעי דאונט דעי קענט דיפיי וואט א וואמען איז ענד דעיר סעיאינג דעט די ווארלד איז גאנא בי דיסטרויד ביקאוז אוו עסיד אר די קליימעט טשעינדזש דאוז אר די פיפל אין קאנגרעס איף פאר בעטער פאר ווארס דעי אר דעיר דיס איז די ווארלד סאו יו סעד ערליער אז די נביא האט געזאגט אז פאר משיח העט קומען. עט זיין אזא מין צודרייטע וועלט, און דאס, מ'זעט דאס, מ'זעט דאס באשיינפערליך. סאו ווי העוו טו בי די וואנס דעט אר נארמאל, נישט נאכטאנצן. יא. האו דו ווי סטעי נארמאל? מ'ליינט מעשות פונעם פונעם אלטן רעבן טו אנוויינד, דעטס האו. טאלק טרוט. טאלק, איטס לייק אין א אין א אין א סקול אין א קלעסרום, די טיטשער וואס דינגט זיך מיט יעדן תלמיד העז לאסט קאנטראל. הער וואס איך זאג דיר און פארשטיי וואס איך זאג דיר. איך דינג זיך נישט מיט דיר, איים די טיטשער, יור די סטודענט. ווילסט נישט הערן? גיי געזונטערהייט. באט ווי שוד עסק, ווי שוד עסק קוועסטשענס. מען דארף פרעגן. מען דארף פרעגן אויף צו פארשטיין. יא, פון דעם רעד איך. נישט נישט ווייל דער תלמיד האט אן אייגענע דעה. אהא אהא אהא, סאו טענה דיך נישט, קענסט פרעגן, איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס מיין וועג איז גערעכט. אימעדזשין יור סיטינג אין א קלעסרום, און די תלמיד, די סטודענט סעיז, אוי איי דאנט טינק סאו. וואט יו טינק איז נאט דעוועלאפד יעט. לערן זיך עפעס אביסעלע, וועסטו קענען האבן אן אפיניען, רייט נאו יו העוו נאו אפיניען. אין דיס דעי ענד עידזש ווי העוו ווי העוו דערס גאלד דערס סילווער וואט ווי אלוועיס יו נאו ווי נאו אונז ווייסט מיר אז ס'איז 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 מענטשן האלטן עס טייער און ס'איז א וועליובעל מעטל. קריפטא קורענסי איז זייער שטארק ווערט שטערקער, ביטקוין, איטעריום. דו קענסט דיך אביסל אויס? יו העוו עני ריסערטש אן קריפטא? דו יו טינק איטס גאוינג פלעיסעס? ס'גייט עפעס ווערן פון קריפטא? אדער ס'איז א פלאץ וואס מ'זאל נישט אינוועסטן בכלל? איי העוו נאו איידיע. יו העוו נאו איידיע די קריפטא ווארלד? איי אלסא דאנט נאו מאטש באט איי לייק קריפטא און איי טעל יו מעיבי מעיבי אינוועסט א ליטעל ביט אין קריפטא. אה? מעיבי יו טענק מי. נאט מאטש אז אויב עפעס גייט געשען זאל זאגן אוי מיין גאנצע פארמעגן. מעיבי 5% 10%. איי דאנט נאו, איי טינק ביטקוין איז לייק לייק די נעקסט ביג טינג. סאו יו דאנט נאו. און. יור נאט די פירסט פערסאן הו'ס סעיאינג דיס. דעט דעט קריפטא איז גאוינג פלעיסעס. איט מעיקס סענס טו מי. דעטס דעטס וואט איט איז. איט מעיקס סענס טו מי. איין לעצטע זאך וואס וואס איך קען מיך טרעפן סטראגלען ביים זינגען און אויכעט יעצט מיט די פאדקעסט און איך האב עס איך האב עס מיט דיר האב איך עס א גאנצע צייט אז מ'גייט ענדיגן די די שמועס און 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 איך גיי טראכטן אוי איי פריפעירד דעט און דעט קוועסטשען לייק אסאך מאל ביי א חתונה ביי א איווענט און איך האב אינזין איך גיי מאכן די און די סעט און איך וויל מאכן די ניגון ווייל די חתן'ס חבר און אויפן וועג אהיים פון די חתונה איים לייק אוי איי פארגאט טו דו איט. טו טינגס, דו יו העוו דעט עז וועל גיווינג ספיטשעס ענד יו פיניש די ספיטש די שיעור און דו טראכסט אוי איך האב פארגעסן דאס און האו דו יו האו דו יו דיעל וויט איט וואט דו יו טעל יור סעלף? איי דאנט העוו איט א לאט ביקאוז איך גרייט נישט צו. יו נעווער פרעפעיר? עס קען זיין דא. ליידיג, די גאנצע צעטל איז ליידיג. דידנט פרעפעיר עניטינג. אהא סאו יו נעווער העוו עקספעקטעישאנס, סאו וואטעווער יו טאלק יו טאלק. יו פיל א ליטל ביט יו נאו וואס ביי וואס האלט דער עולם, וואטס די מוד אין די רום, ענד דען פיפל עסק קוועסטשענס, יו דאנט נאו וואט דער גאנא עסק, באט סאמטיימס אינמיטן רעדן טראכט איך איך דארף דערציילן די מעשה. ענד דען דעט מעשה יו פארגעט. ענד איי פארגעט די מעשה. אהא אקעי אהא איך הער. ענד וואט דו יו טעל יורסעלף? נאובאדי וויל עווער נאו, איטס דזשאסט ביטווין מי ענד גאד. מסתם האט עס נישט געדארפט זיין. מסתם האט עס נישט געדארפט זיין, דעטס איט, פאר בעטער פאר ווארס. עניוועי ראביי מאניס, טענק יו סאו מאטש פארן קומען אויף די אויף די פראגרעם, ס'איז א קידוש השם, איים שור אלל אוו אר ליסענערס האבן אסאך געלערנט, און מ'עט שטייגן, מ'עט גיין ממדריגה למדריגה, און דאס איז מיין פאדקעסט.